Bonsoir, bonsoir les amis. Atelier de menuiserie et tapisserie Petit Dubaï vous montre une vidéo des fauteuils qualité à côté de Tigendalagé vers les deux grands baobabs. C'est la rue de Komsilega. Vous voyez, si vous regardez bien, vous allez voir un station réel service à côté et le baobab. Voilà. J'espère que c'est tout.